โอเคครับผมอยู่กับโอ้ดีครับผมอยู่กับใน QPL นะผมแล้วก็ดูเกม The Wolf มาแล้วเบิร์สการ์ดนะครับเบิร์สการ์ดนะครับถ้าอ่านชื่อไม่ผิดก็น่าจะชื่อประมาณนี้นะครับให้กินข้าวหน่อยยังไม่หิวครับผมครับมาครับมาเล่นเลยครับเล่นใหม่ครับเล่นใหม่ครับก็ผมได้ทำการอัดแล้วรอบนึงแต่มันบอกว่าคลิปยาวเกินนะผมเลยต้องมาอัดใหม่นะครับมาบนห้องเราครับก็ผมไม่ข้ามตอนมาเพราะว่าคลิปแม่งตอนนั้นยาวเกินใช่ไหมล่ะผมเขาก็ไม่ให้แคสใช่ไหมล่ะผมก็เลยแคสใหม่นะก็คงไม่ว่ากันเนาะทีนี้ผมจะดูเขาล้างหน้าด้วยครับแล้วก็ผมเนี่ยก็จะบังคับเขาให้ทำเองถ้าเขาให้บังคับผมก็บังคับนะครับอะไรคือนี้ทำไมเอาอันนี้อะไรผมแปลไม่ออกครับนะครับก็ไม่เป็นไรครับเราเล่นครับก็ไปแคสที่ทำอะไรได้เดี๋ยวก่อนนะมันก็ทำนะไปเขาดูเราก็ดูทั้งหมดนะChair, huh? I'm tired, Colin. It's been a long day. แหมดูหนาเลยครับก็อ่านเรื่องครับป้อยหมูนี่นะครับนะ Got a smoke? Thanks. Couple thousand more of these, we'll be even on that house you owe me. This has gotta stop. You can't keep sneaking off the farm like this. The fresh air and sunshine pitch they sell you on is bullshit. I didn't escape out of the homelands to end up in some prison, okay? Don't send me back there, Bigby. Don't be a pain in the ass. I'll tell you what I told Toad. And what's that? I can't give you a free pass. Lectured by the big bad wolf. He must have loved that. That for me? Nope. The house didn't blow itself down, Bigby. That's all I'm saying. Do with that ก็ what you ทำ will. การ Now, I'm not saying it's reason เอาไป enough เต้น for เรีย me บ to ร้อยครับ have ผม definitely been offered a drink, but it would have helped ease some of the pain you once caused me, yes? It also would have shown everyone how different you are now. Nice.
face. I take it all back. This is why everyone hates you. So, everyone hates me. I'm just giving you shit. I'm doing my best here. Clearly that is not true. What with the selfishness with the โอเค bird. ครับก็แคปไปนะครับผม But, no. Hate's the wrong word. They fear you more than anything. You ate a lot of people back in your day. I thought we were all supposed to have a fresh start here. I can't change the past. Well, you can't change people's memories either. Look, I'm not saying it's fair, but it's real. People are scared of you. I mean, look at your hands. Who'd you get in a fight with? โอเคครับก็ขอจบคลิปนี้ด้วยกันนะครับ สวัสดีครับ I'm sure you're